Gabe. Hupasahat hami ma jolo amang, i ma haru be santi, santi madingin, santi matogu, baru pe annon marsungkun ma amang pande nami tu hami bona suhut. Mauliate amang. Pasahat damang ma. Gabe amang. Jadi, mauliate ma amang suhut nami. Gabe amang. Nampuna tiar na tanggi bagas, dos ma roha, naung i bagas ma i. Naung singkop ma i amang. Olo. Unang sala mandok hami. Mauliate ma, mauliate ma di Debata nang di raja i bona suhut. Dison dipasahat hamu haru be santi, santi madingin, santi matogu, gajo hundul na marisihon haru be pir. Nampuna tiar ringgit sitio suara dohot saguriguri miakmiak. Na nihata ni on amang, tangkas i ma boha raja i, sidok boti hami. Mauliate ma di hamu pande nami, apala di ombas partingkian on ulaon las ni roha. I ma na dipamasa ni raja i Raja Manurung, apala di ombas partingkian on ulaon sulangsulang hariapan amang pande nami. Apala di ombas partingkian on marhite uninguninganmi, asa sahat tangiang pangidoan tu Amanta Debata. Anggiat olat ni on tu joloan ni ari, lam siganjang umur i ma natuatua nami naung manjalo sulangsulang hariapan nang di pinomparna. Anggiat siganda sigandua pusuk ni podompodom, na sada pe i amang gabe dua, na tolu mangarerak ma i gabe marsaratus onom. Sidok boti ma hami marhite uninguninganmuna i amang pande nami. Mauliate ma i boaboa ni raja i bona suhut. Ndang piga sirungkas na tumambor di bonana, jala ndang piga jolma saut sangkap ni rohana. Alani tarpasupasu do hamu sahat pangidoanmu, boi hamu marulaon las ni roha apala di ombas partingkian on, boi hamu pasahathon sipanganon na tabo hu natuatuanta, i ma hu natuatuamu, sulangsulang hariapan. Antong dapot ma songon dokkon ni angka na matua i na mandok: Bona ni Aek Puli dolok ni Sitapongan. Mulai olat ni on sahat tu ro di angka tingkitingki na laho ro. Jumpanganmu ma antong angka na uli, martambatamba angka sinadongan. Emma tutu. Binuat hau antuang baen solu i Tao Toba. Di angka tangiang pangidoan pasauthon ma antong Amanta Debata Jahowa. Sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat ma hamu leleng mangolu. Gabean jala hurashuras. Emma tutu. Asa baen hita amang hasomalan ni angka na pinadongan ni ompunta na parjolo i. I ma songon gondang ni angka na parsantabion angka ompunta na parjolo i. Hohom hita santongkin asa hubaen hami si. Gabe amang, gabe. Mauliate ma, suru damang manguson boru Sabolonan manang boru angka. Olo, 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 amang. Manjalo boru Rimurrimur. Pintor tuson boru nangkiningan i manjalo harbiabiran on. Molo adong ulosmu andeande, asa adong manampung. Baen ma, pinjam ma sian i. I ma. Ia, nga singkop be amang. Jalo boras ai. Baen ma amang, aturhon ma songon na biasa, santihon ma amang tu inanta parsundut bolon na mangujangkon ulaon on. Olo, songonari horas tolu hali amang. Olo, olo, lobina horas tolu hali, pala na las ni roha tong na saur matua amang. Rap mandok ma hita horas tolu hali, sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Jadi mauliate ma di hita. Asa baen hita songon gondang ni hasomalan ni angka na parjolo i. Di roha nami hormat ma hita santongkin, unang jo tortor i, asa hubaen hami gondang sipitu on, pasahat amang ate. Gabe, gabe. Mauliate ma di hita. Horas ma hita. Horas. Hupasahat hami ma.